מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ל' עמוד א'. לאמיר ליינען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, שלושה אחים, ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, שניים מהן נשואים שתי אחיות, צוויי פון זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ואחד נשוי נכרית, און איינער האט חתונה געהאט צו א פרעמדע פרוי. דאס הייסט, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה, צוויי שוועסטערס. לוי האט חתונה געהאט צו עפעס א פרעמדע פרוי, לאמיר זי רופן די נכרית. יעצט מת אחד מבעלי אחיות, ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי איז געפאלן צו יבום. לאמיר אויסארבעטן בכלל ווער ווערט דא א קאנדידאט פאר יבום. שמעון זאגט, I'm sorry, מיך לאז אויס פונעם שפיל, איך האב דאך חתונה געהאט מיט לאה, איך קען נישט נעמען צוויי שוועסטערס, אחות אשה, און פאר דעם מיך לאז אויס אינגאנצן. זאגט לוי, פיין, אמת, ווייסט וואס איך בין די איינציגסטע, וכנס נשוי נכרית את אשתו, איז געגאנגען טאקע לוי, און געמאכט יבום מיט די פרוי פון ראובן, דאס הייסט די לוי האט יעצט צוויי פרויען, האט זיין אייגענע פרוי די נכרית, חוץ דעם האט ער אויך יעצט רחל, ומת, לוי אליינס יעצט אויך געשטארבן, אויף איינמאל פאלן צוריק דא צוויי פרויען צו יבום, צום לעבעדיגן ברודער צום שמעון. ווייסט מען דאך שוין די הלכה, היות דער שמעון קען דאך איינס פון זיי נישט נעמען, היות דער שמעון צו אים פאלט יעצט נאכאמאל רחל, אבער רחל קען ער דאך נישט נעמען ווייל ער לעבט שוין מיט לאה, איז פאר דעם זאגט די משנה, הראשונה יוצאה משום אחות אשה, די ראשונה, דאס הייסט די רחל אין אונזערן בילד, זי גייט אויס משום אחות אשה, זי אוודאי קען ער נישט גיין מאכן מיט זי יבום, אויב אזוי והשניה משום צרתה, און פאר דעם די שניה, זי גייט ארויס משום צרה, ווי מיר ווייסן דאך, דאס איז געווען די ערשטע משנה פון די מסכתא, ווען איך האב איין פרוי זי איז אסור, פטר'ט זי אויך די צרה, און פאר דעם דא, וויבאלד די שמעון מיט איין פרוי קענען נישט מאכן יבום, אויב אזוי זאלסטו וויסן די צווייטע אויכעט נישט, און פאר דעם מאכט מען נישט קיין יבום, און מען מאכט נישט קיין חליצה, און די מעשה איז געענדיגט. וואס איז אבער ווען די משנה, ווען די מעשה גייט אביסל אנדערשט? לאמיר זאגן איך האב אונזערע דריי ברידערס, צוויי פון זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, די זעלבע זאך ווי פריער, און די איינע האט חתונה געהאט צו א נכרית. יעצט וואס איז געשטארבן, דער שמעון ער לעבט שוין נישט, איז זיין פרוי געפאלן צו יבום. ווער דארף מאכן יבום? האט מען געזאגט, איין מינוט, שמעון, ניין, דו קענסט נישט מאכן יבום, דו האסט שוין די שוועסטער. so די איינציגסטע קאנדידאט דא צו גיין מאכן יבום איז נאר לוי. יעצט אנשטאטס די לוי זאל גיין מאכן יבום ווי מען האט געהאט אין די פריערדיגע מעשה, עשה בה מאמר, ער האט אנגעהויבן צו מאכן די process פון יבום, מיט דעם וואס ער האט אנגעהויבן צו מאכן מאמר, ער האט געגעבן דא א קידושין דרבנן. ווי מיר ווייסן דאך שוין, באמת די גאנצע מאמר איז א מחלוקת בית שמאי בית הלל, ווי שטארק, וואס איז די כח פון די מאמר. אבער למעשה ווי מיר ווייסן דאך שיטת בית הלל איז, די גאנצע מאמר איז נאר א דין דרבנן. און פאר דעם קומט אויס קוק אהער, מדאורייתא די לוי האט איין פרוי זיין נכרית, מדרבנן האט ער צוויי פרויען, האט אויך די רחל, דורך דעם וואס ער האט געמאכט מאמר האט ער זי כונס געווען, זי איז יעצט זיין פרוי. אין הכי נמי די מצוה פון יבום האט ער נאכנישט געמאכט, אבער די מאמר איז שוין גענוג שטארק אים מחבר צו זיין צו דער פרוי. און פאר דעם יעצט וואס איז געשען אין מעסטן ער איז געשטארבן די לוי, איז די שאלה איז קוק איך אן, האט ער איבערגעלאזט צוויי פרויען, און פאר דעם די שמעון קען דאך נישט מאכן יבום מיט די רחל, אויב אזוי זאלסטו וויסן מיט ביידע גיי איך גארנישט טון, אדער קוק איך אן ניין מדאורייתא, מדאורייתא האט נאר איבערגעלאזט איין פרוי, די נכרית. מדאורייתא האט לוי בכלל נישט קיין געשעפט נישט מיט די פרוי רחל, און אויב אזוי די שאלה ווי קוק איך דאס אן? און פאר דעם זאגט די משנה, נכרית חולצת ולא מתייבמת, איז די הלכה אז די נכרית מיט זי דארף מאכן חליצה, ווייל פון איין זייט מדאורייתא האט זי אוודאי א חיוב אויף זיך, מדרבנן קען איך עס נישט מאכן ווייל ס'איז דא דא א צרה, און פאר דעם זאגט די משנה, נכרית חולצת ולא מתייבמת, חליצה דארף זי מאכן כדי צו פטר'ן דעם דין דאורייתא, יבום קען זי נישט מאכן, ווייל למעשה מדאורייתא איז דא דא א צרה, און די צרה פסל'ט עס פאר זי. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, די גאנצע זאך וואס מען האט יעצט געלערנט, טעמא דעבד בה מאמר, די גאנצע געדאנק וויאזוי קען עס ארבעטן, איז נאר ווייל מען האט געמאכט דא מאמר. אבער הא לא עבד בה מאמר, דאס הייסט די סיפא פון די משנה, לאמיר זאגן וואלט גארנישט געמאכט, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע בילד, לאמיר זאגן נאכדעם וואס דער ראובן איז געשטארבן, פאלט יעצט רחל צו יבום, שמעון זאגט, I'm sorry, איך בין נישט קיין קאנדידאט, מיט מיר קענסטו גארנישט מאכן, איך האב שוין לאה, איך קען נישט חתונה מיט צוויי שוועסטערס, אחות אשה. און די איינציגסטע מענטש וואס קען יא עפעס מאכן, איז נאר דער לוי. יעצט לאמיר זאגן דער לוי האט גארנישט געטון. יעצט אויב האלט איך אז יש זיקה, אפילו גארנישט טון, מיינט עס דאך שוין אז דער רחל איז שוין connected צו דעם לוי. נאך מער ווי דאס, היות דו לוי ביסט דאך די איינציגסטע קאנדידאט וואס קען דא מאכן יבום, גייט דער פרוי דאך זיכער אנקומען צו דיך, און ממילא קוק איך אן דו לוי דו באמת האסט שוין צוויי פרויען. האסטו שוין עפעס געטון? ניין. אבער אויב האלט איך אז יש זיקה, ביסטו דאך שוין מחובר צו דער פרוי. און אויב אזוי קומט אויס, ווען דער לוי זאל יעצט שטארבן, און שפעטער פאלט זיין פרוי צו יבום, לכאורה האב איך דא ווייטער א פרוי וואס דער שמעון קען נישט נעמען. אין הכי נמי ס'איז בכלל נישט דא קיין physical connection, ס'איז נישט געווען קיין יבום, ס'איז נישט געווען קיין מאמר, אלעס איז אמת און וואויל. אבער אין דעם מצב, נאכדעם וואס דער לוי, נאכדעם וואס דער ראובן איז געשטארבן, פאלט דאך דער רחל צו וועם? נאר צו לוי. זאג איך ערשט זיקה, לוי דו ביסט שוין מחובר צו דער פרוי. virtually לאמיר עס רופן, דורכן זיקה. קומט דאך אויס לוי ווען דו שטארבסט ביסטו יעצט געשטארבן מיט צוויי פרויען, און איינע פון די פרויען קען דאך שמעון גארנישט מאכן מיט זיי, אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די הלכה ווייטער זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת. אבער די משנה זאגט מיר ניין, נאר ווייל מען האט שוין געמאכט מאמר וועגן דעם איז חולצת ולא מתייבמת. ווען נישט פאר די מאמר, אה איז אוודאי געזונטהייט, יא, לוי דו ביסט יעצט געשטארבן, פיין, שמעון גיי דיך נעמען די פרוי פון לוי. איין מינוט, וואס מיט זיקה? און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, אה, זעסט דאך פון דא, אויב אזוי איז נישט דא קיין זיקה. און לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. טעמא דעבר במאמר, די גאנצע סיבה פארוואס ער האט געמאכט מאמר, ווייל ער האט געמאכט מאמר, וועגן דעם איז די הלכה אז חולצת ולא מתייבמת. הא לא עבר במאמר, וואלט ער אבער נישט געהאט געמאכט מאמר, נכרית ויבומי נמי מייבמא. דעמאלטס וואלט די הלכה געווען, נאכדעם וואס לוי שטארבט, זאגט שמעון okay, איך גיי נעמען אשת לוי. איי באמת דא לוי האט דאך צוויי פרויען. זאגט שמעון וואס צוויי פרויען ווי האט ער צוויי פרויען? איך זעה נישט. ער האט נישט געמאכט קיין יבום ער האט נישט געמאכט קיין מאן ווי קומסטו אן צו צוויי פרויען? זיקה. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן אה זאת אומרת זעסט דאך פון דא אין זיקה. ואפילו בחד אחא. זעסט דאך זייער קלאר פון דא אז די משנה האט געהאלטן נאר ווייל מ'האט געמאכט מאמר, וועגן דעם מאכט עס יעצט קאלע פאר דעם שמעון, ווייל שמעון למעשה ענדסט אפ דא מיט צוויי פרויען, אבער ווען נישט פאר די מאמר, ניין, האט דער לוי נאר איין פרוי. זעה איך דאך קלאר די משנה האט געהאלטן אין זיקה, און פאר דעם זאגט רב נחמן זאלסטו וויסן, פון דעם משנה איז קלאר משמע, אין זיקה, און אפילו ווען עס איז נאר דא איין ברודער, וואס איך בין guaranteed דער פרוי גייט אנקומען צו אים. האט די משנה געהאלטן אין זיקה, און פאר דעם וויבאלד מ'האט געמאכט מאמר איז דאס א פראבלעם איז פאר שמעון ווען דער לוי איז געשטארבן, אבער אנע דעם מאמר איז אוודאי קען שמעון יא גיין מאכן יבום מיט די פרוי פון לוי, אלמא זעה איך פון דא אז אין זיקה. זאגט די הייליגע משנה, לאמיר דיר ברענגען נאך א מעשה. שלשה אחים שניים מהן נשואים שתי אחיות. לאמיר גיין נאכאמאל אין אונזערע מעשה. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. לוי האט חתונה געהאט צו א נכרית, צו א פרעמדע פרוי בכלל נישט related צו די צוויי שוועסטערס. שלשה אחים, שניים נשואים מהן שתי אחיות, ואחד נשוי נכרית. יעצט מת הנשוי נכרית. דער לוי, ער איז דא געשטארבן. פאלט זיין פרוי צו יבום. לאמיר קלערן, צו וועמען פאלט זי? צו ראובן צו צו שמעון? תירוץ איז, היות זי איז דאך א נכרית, זי האט בכלל נישט קיין relationship, זי האט בכלל נישט קיין שייכות נישט צו רחל נישט צו לאה, פאלט זי סיי צו ראובן און סיי צו שמעון. יעצט וכנס אחד מבעלי האחיות את אשתו. איז געקומען ראובן, ראובן זאגט פיין, איך בין דער עלטסטער, אונז האבן דאך שוין געלערנט מצוה בגדול, ראובן קומט און ער גייט מאכן יבום, האט יעצט צוויי פרויען, האט זיין אייגענע פרוי רחל, plus האט אויך די נכרית יעצט, ומת און ראובן איז געשטארבן, פאלט יעצט דא צוויי פרויען צו יבום צו שמעון. שמעון קלערט, איין מינוט ווער איז געפאלן צו מיך? א נכרית? אה מיט זי האב איך נישט קיין פראבלעם. אבער איין מינוט ס'איז אויך דא געפאלן נאך א פרוי, די אשת ראובן. אשת ראובן איז מיין ווייב'ס שוועסטער אחות אשה. און פאר דעם זאגט די משנה, הראשונה יוצאה משום אחות אשה, היות דער רחל קען ער דאך נישט נעמען דעם שמעון, פארוואס ווייל ער האט דאך שוין חתונה געהאט מיט לאה, איז דאס דאך א פראבלעם פון אחות אשה, קען ער זי נישט נעמען, און פאר דעם והשניה משום צרתה, אויב אזוי די צווייטע קען ער אויך נישט נעמען, ווי מ'האט שוין געלערנט די ערשטע משנה, וואס מיינט אין די פריערדיגע משנה, ווען דו האסט איין פרוי מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, automatically פטר'ט דאס אויך פאר די צווייטע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נישט דא דא קיין מצוה פון יבום, נישט דא קיין מצוה פון חליצה, מ'גייט דא גארנישט טון. וואס איז אבער די זעלבע מעשה? עשה במאמר, אויב האט אבער נאר געמאכט מאמר, דאס הייסט נאכאמאל צוריק צו אונזערע מעשה, די דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי, ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, שמעון האט חתונה געהאט מיט לאה, לוי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע פרוי. לוי איז געשטארבן, זיין פרוי איז געפאלן צו יבום. יעצט למעשה קומט ראובן און ער מאכט נאר מיט זי מאמר, ער האט נאכנישט געמאכט מיט זי קיין יבום, נאר מאמר, לאמיר נאכאמאל קורץ איבערחזר'ן, מדאורייתא דאס איז גארנישט, מדרבנן אוודאי זי האסט מקדש געווען, זי איז דיין פרוי יעצט, ווי ווייט? דאס איז שוין א separate שמועס, אבער אוודאי דו ביסט שוין connected צו זי, און פארדעם יעצט עשה במאמר, און יעצט ומת, ראובן איז געשטארבן. יעצט קומט אויס, ראובן פאלט דא צוויי פרויען פון ראובן פאלן צו שמעון צו יבום. וועלכע צוויי פרויען? דיין פרוי, זיין אייגענע פרוי. נו ס'איז א פראבלעם. רחל זאל פאלן צו שמעון, און שמעון האט שוין לאה, דאס איז א פראבלעם. חוץ דעם האסטו נאך א פרוי דא, א נכרית, וואס זי שלעפט זיך מיט. און אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן, וויבאלד ער איז יעצט געשטארבן, איז נכרית חולצת ולא מתייבמת. די נכרית, מיט זי דארף מען מאכן חליצה אבער נישט קיין יבום. לאמיר קלאר אויסשמועסן. דער ראובן, זיין אייגענע פרוי די רחל קען זיכער נישט פאלן צו שמעון, ווייל שמעון האט שוין חתונה געהאט מיט די לאה. אה, ווייסטו וואס ס'איז דא די נאכע פרוי ס'איז דא די נכרית, איז די שאלה איז וועמענס איז די נכרית? וויבאלד ראובן האט געמאכט מארמאר מדאורייתא איז דאס א פורים שפיל ס'איז גארנישט. ווען איך קוק יעצט מיט דאורייתא'דיגע אויגן און איך פרעג דיך ווער איז די פרוי נכרית? וועם ווער איז איר מאן? פון ווי קומט זי? וועלכע שטוב קומט זי? מדאורייתא קומט זי פונעם שטוב פון לוי. איי ראובן האט געמאכט מארמאר? יא אבער עס איז גארנישט. און פארדעם זי איז באמת נאך הענגעדיג אין די לופט, נאך קיינער האט נאך גארנישט געמאכט מיט זי מדאורייתא. אויב אזוי קען קומען שמעון זאגן פיין, ווייסט וואס די נכרית קען איך נעמען, ווייל למעשה זי קומט מטעם לוי, מיט לוי אוודאי איך קען נעמען די פרוי. אבער מדרבנן איז זי שוין די פרוי פון ראובן, און ראובן האט דאך געהאט א צווייטע פרוי וואס איז געווען אסור צו מאכן מיט זי יבום פאר שמעון. אה, אויב אזוי קומט אויס מדרבנן קען איך נישט מאכן מיט זי קיין יבום. און פאר דעם זאגט מיר די משנה טאקע, חולצת ולא מתייבמת. זאלסטו וויסן גיי שמעון, יבום וועסט נישט קענען מאכן מיט די מיט די נכרית, ווייל מדרבנן איז זי שוין געווארן די פרוי פון ראובן. און למעשה ראובן האט דאך א אנדערע פרוי וואס מאכט קאלע פאר דיך וואס דו קענסט נישט נעמען אלס אחות אשה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, חולצת ולא מתייבמת. און די גמרא פרעגט יעצט, הא תו למה לי היינו הך? די גמרא פרעגט יעצט די obvious question, איך האב דא געהאט צוויי משניות'ן, לכאורה ביידע משניות זאגן מיר ממש די זעלבע געדאנק. איך האב דא צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צום ברודער שמעון. זאלסטו וויסן דו ביסט די איינציגסטע וואס לעבט נאך. אבער היות צוויי פרויען זענען געפאלן צו דיך, איינס איז א שוועסטער פון דיין אייגענע פרוי, האסטו א פראבלעם פון אחות אשה, און פארדעם זאלסטו וויסן, קיין יבום קענסטו נישט מאכן. אין א פאל וואס איז געווען מארמאר, זאלסטו וויסן, וויבאלד די פראבלעם פאל, וויבאלד די שוועסטער וואס איז יעצט געקומען דא פאר דיך, איז דאך למעשה נאר connected האלבוועגס, נאר מדרבנן, זאג איך דיר חולצת ולא מתייבמת. יעצט אין הכי נמי ס'איז דא א חילוק צווישן די ערשטע משנה און די צווייטע משנה. די ערשטע משנה רעדט אין א פאל וואס ראובן איז ערשט געשטארבן און שפעטער איז לוי געשטארבן און אזוי פאלן זיי צו שמעון. און די צווייטע משנה רעדט פארקערט, לוי איז ערשט געשטארבן, שפעטער איז ראובן געשטארבן, און יעצט פאלן צוויי צו שמעון. די געדאנק איז אבער די זעלבע געדאנק. האסט יעצט נאר געמאכט מארמאר, זענען זיי שוין connected מיט די רבנן, זאלסטו וויסן okay פיין, דו האסט יעצט א פראבלעם פון אחות אשה, אפשר נאר מיט די רבנן, פיין חולצת ולא מתייבמת. און פאר דעם פרעגט די גמרא די פשוטע קשיא, הא תו למה לי, היינו הך די צוויי משניות זענען ממש די זעלבע געדאנק. און די גמרא גייט דא צולייגן נאך א שלב. און כדי צו בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. אונז האבן דאך לאמיר זאגן די ערשטע משנה. די ערשטע משנה ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי איז יעצט געפאלן צו יבום, האט מען געזאגט נאר צו לוי, ווייל שמעון האט שוין א שוועסטער, ער קען נישט נעמען. פיין. פאלן זיי יעצט צו לוי. ווען לוי מאכט יעצט יבום, האט ער אריינגענומען א צווייטע פרוי, זי איז זיכער זיינס. ווען לוי מאכט אבער נאר מארמאר, די מארמאר מאכט אז ער נעמט אריין די פרוי פון ראובן האלבוועגס. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער די לוי האט זיין אייגענע פרוי לאמיר זאגן די נכרית, און האלבוועגס האט יעצט צובאקומען נאך א פרוי. ווען איך זאל דיר פרעגן דא, ווער איז די צרה אין דעם פאל? ווער איז די main פרוי פון לוי און ווער איז די צרה פון לוי? עס מוז זייער פשוט ענטפערן, די עיקר פרוי זי די נכרית, די צוגעקומענע די צרה דאס איז די אשת ראובן, און היות איך נאר געווען מארמאר איז זי נאר האלבוועגס צוגעקומען, נאכנישט געהעריג צוגעקומען. וואלט איך געמאכט יבום איז געהעריג דא די צווייטע. וויבאלד ס'איז נאר געווען מארמאר איז די מארמאר ברענגט זי האלבוועגס אריין, דאס הייסט איך האב די main פרוי די נכרית, און אזוי אויך האב איך יעצט א שוואכערע connection צו די צווייטע פרוי. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה, אז דו וואלסט מיר נאכגעברענגט משנה א', ווייס איך שוין גלייך משנה ב', און פאר דעם פרעגט די גמרא קוק אהער, לאמיר דיר נאך מער צולייגן צו מיין קשיא, חוץ דעם וואס איך האב דיר יעצט געפרעגט, לכאורה וואס דארף איך בכלל האבן ביידע משנה'ס, לאמיר דיר פרעגן נאך עפעס א פרט, און איך זאג דיר אזוי, הא תו למה לי, היינו הך דאס איז געווען מיין ערשטע קשיא, אבער נאך מער וויל איך דיר פרעגן, השתא, ומה התם דאחות אשה הוה צרה לנכרית, מה דאך אין די ערשטע פאל, אין די ערשטע משנה, וואס ווען דער לוי איז געגאנגען און האט געמאכט דא מארמאר, האט ער זיך צוגענומען האלבוועגס נאך א פרוי, און אויף איינמאל ווער איז די פרוי? אז איך קוק מיט גוטע אויגן, אה דאס איז רחל. די פרוי איז א פראבלעם צו שמעון'ס פרוי. ס'איז אחות אשה. דאס הייסט, יעצט ווען שמעון דארף דיר גיין מאכן יבום אדער חליצה, ווער איז די פראבלעם דא? איז עס די main פרוי פון לוי, אדער איז די האלב צוגעקומענע פרוי צו לוי? תירוץ איז אוודאי, ס'איז די האלב צוגעקומענע פרוי פון לוי, זי cause ט די פראבלעם אז וועגן דעם קען איך יעצט מער נישט מאכן יבום מיט די פרויען פון לוי. פארוואס? ווייל לוי איז זיין אייגענע נכרית וואס באמת וואלט נישט געווען קיין פראבלעם פאר שמעון, נאר היות ס'איז דא נאך עפעס א האלבע פראבלעם דא, ס'איז דא די אשת ראובן דארטן, די רחל, אה זי מאכט יעצט קאליע. און קומט אויס, איך האב דא עפעס א האלבע פרוי, האלבוועגס איז זי דא, און זי מאכט קאליע די עיקר פרוי, און איך זאג יא, קוק אהער שמעון, סוף כל סוף פאלן פאר דיך צוויי פרויען, א שטארקע פרוי א נכרית, וואס באמת מיט זי האסטו נישט קיין פראבלעם, אבער דאך א שוואכע וואס זי האסטו יא א פראבלעם, איז די שוואכע מאכט קאליע אויכעט פאר די גוטע פרוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'נישט דא דא קיין יבום, נאר מ'דארף מאכן חליצה. און פאר דעם זאגסטו מיר טאקע אמרת נכרית אסירה, און פאר דעם זאגסטו מיר sorry, נכרית, מיט דיך באמת וואלט איך געקענט מאכן יבום אדער חליצה, נאר וויבאלד למעשה קומט דא צו עפעס א אנדערע פרוי פון די זייטנס וואס זי איז נאר האלבוועגס אריינגעקומען, אה, זאלסטו וויסן זי מאכט דיך קאליע קענסטו גארנישט מאכן. און פון דעם פרעג איך דיר, אז די משנה זאגט מיר שוין אזא סארט פאל, די שוואכע פרוי קען קאליע מאכן פאר די גוטע פרוי, אויב אזוי הכא דנכרית הוה צרה לאחות אשה לא כל שכן. אין די צווייטע משנה, וואס דארטן איז פונקט פארקערט, דארטן פאלט דאך צו שמעון די צוויי פרויען מטעם ראובן, so ווער איז ראובן'ס ריכטיגע פרוי? רחל. רחל, דו ביסט דאך די שפיץ ערווה, דו ביסט דאך די פראבלעם אליינס. איז וועסט דיך פרעגן יעצט איין מינוט, ס'פאלט א ערווה צו דיך שמעון, plus נאך עפעס א פרוי וואס איז נאר האלבוועגס דא, ווער די נכרית, וואס דורך מאמע איז זי שוין א שטיקל connected צו מיך. שמעון, אוודאי און אוודאי עסט נישט קענען גיין מאכן יעצט חליצה אדער יבום, אוודאי און אוודאי פטר'ט עס, ס'הייסט אוודאי די נכרית עסטו גארנישט קענען מאכן, ווייל די ערווה איז שוין געפאלן צו דיך וואס דאס איז געווען די main פרוי און זי איז א פראבלעם פאר דיך, איז אוודאי די פרוי וואס שלעפט זיך מיט ווערט אויכעט affected פון דיך. און פאר דעם, מה דאך אינעם פאל פון ערשטע משנה, וואס די שלעפעדיגע פרוי מאכט קאליע פאר די נכרית, איז אוודאי דא וואס די עיקר פרוי איז די פראבלעם, איז אוודאי מאכט דאס קאליע יעצט פאר די שלעפעדיגע פרוי, וואס אין דעם פאל איז דאס די נכרית. און פאר דעם פרעג איך דיר לכאורה, די משנה וואלט מיר קענט זאגן משנה א', און מיט דעם ווייס איך שוין משנה ב', און אלעס איז מסודר. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא הך תנא זאלסטו וויסן, יא דער תנא האט עס אביסל אנדערש פארשטאנען, נישט אנדערש פארשטאנען, זיין זיין דרך הלימוד איז געווען אביסל אנדערש, פארוואס זאג איך דיר אזוי, ברישא זאלסטו וויסן, אין אנהייב האט ער נאר פארשטאנען והך חזיא להיתירא, sorry, הך תנא ברישא, משנה ב' איז באמת געווען די משנה וואס ער האט געהאט אין אנהייב. דאס הייסט, ער האט נאר געהאט געלערנט משנה ב'. ער האט פארשטאנען, ווען די עיקר פרוי וואס פאלט יעצט צו שמעון איז א ערווה, און מיטשלעפט זיך עפעס א נכרית, איז אוודאי די ערווה האט אן עפעקט אויף די נכרית. קלאר אזוי. והך, אבער משנה א', ווען די פראבלעם איז נאר די מיטגעשלעפטע פרוי, חזי להיתירא האט ער געמיינט באמת זאלסטו וויסן דאס איז מותר. ושריא, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האט עס אויסגעלאזט. פיין. די פאל דארף איך נישט דערמאנען ווייל דאס איז טאקע מותר. און איך רעד נישט בכלל פון משנה א'. שפעטער והדר חזיא לאיסורא, שפעטער האט ער מחליט געווען ניין, אין די פאל פון די משנה א' האב איך דעם זעלבן פראבלעם. אין הכי נמי, ווער איז די פראבלעם דארט די מיטגעשלעפטע פרוי אבער זאלסטו וויסן דאס מאכט אויך קאליע פאר די main פרוי. אויב אזוי, זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, די פאל איז אויכעט אסור. פיין, מוז איך עס דאך שרייבן. איז ואיידער דחביבא ליה, וויבאלד דאס כאילו האט ער אויסגעארבעט פון זיך אליינס און דא איז א מסקנא געקומען, דאס איז אויכעט אסור, אקדמה האט עס געלייגט ערשט. האב איך עס דערמאנט משנה א', דאס איז געווען א ריזיגע חידוש פאר אים. און משנה לא זזה ממקומה, אבער גיי נישט וועגן דעם אויסמעקן משנה ב', ווייל דאס דארף איך נישט האבן, ניין, יעדער האט שוין געוואוסט פון משנה ב', איז לייג איך דיר אריין משנה א', זאלסטו וויסן ווייל דאס איז מיינס א חידוש, און בעצם פון דעם אליין וואלסטו געקענט אויסארבעטן משנה ב', אבער כדי נישט אויסלאזן משניות, וועל איך דיר אויך צושרייבן די משניות, משנה ב'. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. אונז טענה'ן מיר דאך, ווען איך האב נאר משנה א' ווייס איך שוין גלייך משנה ב', איך דארף נישט האבן משנה ב'. און די תירוץ איז יא ביסט טאקע גערעכט, ס'איז טאקע אזוי. און באמת וואלט דאס געווען די סדר, ביסטו גערעכט, משנה א', לאז אויס משנה ב'. נאר וואס, לכתחילה ווען די תנא געזען די משניות'ן, האט ער פארשטאנען די הלכה איז נאר ווי משנה ב', און די פאל פון משנה א' איז טאקע מותר. און וועגן דעם איך זעה דא נאר א משנה ב'. שפעטער האט ער מחליט געווען ניין ניין ניין, די פאל פון משנה א' איז פונקט אזוי אסור אויכעט. פיין, דארף איך דאך ערגעץ דערמאנען די פאל. דארף איך עס דערמאנען. אבער דאס האט ער אזוי ליב געהאט ווייל ער איז אליינס צוגעקומען צו דעם, האט ער מחליט געווען פיין איך שרייב א עקסטערע משנה, משנה א'. יעצט איין מינוט, די מינוט וואס איך האב משנה א' איז דאך באמת איבריג משנה ב'. כדי אבער נישט אויסלאזן משנה ב' און כאילו אויך מעק אויס די משנה, זאגט ער ניין, משנה דאס, משנה ב' איז לא זזה ממקומה, איך וועל עס אויכעט שרייבן, און הגם באמת קענסטו עס אויסארבעטן פון משנה א', זאלסטו אבער וויסן שרייב איך צו משנה ב', כדי נישט אויסצולאזן משניות'ן, כדי נישט פשוט אוועקנעמען זאכן וואס תלמידים אלע ווייסן שוין. אבער אין אמת ביסטו גערעכט, משנה א' איז שוין גענוג, און איך ווייס שוין טאקע משנה ב' פון דעם אויכעט. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר דא ברענגען נאך א הייליגע משנה. די משנה זאגט אונז שלושה אחים, איך האב דא דריי ברידערס, שניים מהן נשואים שתי אחיות ואחד נשוי נכרית. ראובן שמעון לוי, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה, לוי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע פרוי בכלל נישט connected צו די צוויי שוועסטערס. מת אחד מבעלי אחיות. ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי איז יעצט געפאלן צו יבום. לאמיר נאכאמאל קלאר אויסארבעטן. שמעון, דו ביסט בכלל נישט קיין קאנדידאט, דיך קען מען נישט נוצן, דיך וויל איך נישט נוצן, א פראבלעם פון אחות אשה. יעצט וכנס נשוי נכרית את אשתו. ער קומען לוי, זאגט פיין איך בין די איינציגסטע וואס קען עפעס מאכן, יא איך בין מוכן, איך גיי אים מאכן יבום, ער נעמט זי אריין, ס'איז געווארן זיין פרוי יעצט. לוי האט צוויי פרויען, האט א נכרית, האט אויך די רחל. יעצט ומתה אשתו של שני. דא טוישט זיך יעצט, אנשטאט עפעס נאך א ברודער געשטארבן, שמעון האט פארלוירן זיין פרוי, לאה לעבט שוין מער נישט. פיין. געשעהט עפעס דורך דעם? איז דא קיין חיוב יבום? אוודאי נישט, גארנישט געשעהט יעצט. יעצט אבער די מעשה גייט ווייטער. ואחר כך מת נשוי נכרית. יעצט איז אבער געשטארבן די לוי. לוי געשטארבן מיט צוויי פרויען, א נכרית, plus א פרוי וואס מיט זי האט געמאכט יבום. plus רחל אויך. יעצט לאמיר א מינוט אנקוקן. שמעון, דו ביסט דאך די איינציגסטע ברודער וואס לעבט, גייען מיר מאכן יבום. דו האסט צוויי פרויען פון לוי, א נכרית מיט רחל. און אויף דעם זאגט די משנה, דו וואלסט יעצט געמיינט, שמעון, אה, גיי מאכן יבום. פארוואס נישט? אחות אשה? ווי אחות אשה? די פרוי לעבט דאך שוין נישט. שמעון דו ביסט דאך אליינס יעצט, דו האסט נישט לאה. איך פארשטיי ווען דיין פרוי לאה האט נאך געלעבט, דעם ערשטן מאל ווען די רחל איז שוין געפאלן צו דיר צו יבום האסטו גארנישט געקענט טון, יא, ווייל דיין אייגענע פרוי האט נאך געלעבט לאה. אבער יעצט וואס די לאה לעבט שוין נישט, ביסטו דאך אליינס יעצט, ביסט דאך single, אויב אזוי קענסט דאך גיין נעמען רחל. און עסטו קומען טענה'ן איין מינוט, יא אבער אמאל האט ער דאך שוין געהאט א איסור מיט זי. מיר ווייסן דאך ביי אלע ערוות, נישטא אזא מושג אז די ערווה שטארבט קען איך גיין נעמען די קרובים פון זיי. לאמיר זאגן דיין אייגענע ווייב איז געשטארבן, קענסטו נישט גיין חתונה מיט די שוויגער, די איסור שוויגער בלייבט נאכאלץ. די איינציגסטע זאך מאל ווען דאס טוישט זיך איז ביי שוועסטערס. דאס הייסט, ווען איך האב חתונה צו איין שוועסטער, און די שוועסטער שטארבט, קען איך שפעטער גיין חתונה האבן צו די נעקסטע שוועסטער. דאס איז די איינציגסטע מאל וואס די תורה איז דאס מתיר. אין אלע אנדערע פעלער בלייבט עס, טוישט עס נישט די איסור. די קרובים אלע בלייבן אסור, נאר ביי שוועסטערס טוישט זיך דאס. ווען דיין פרוי איז געשטארבן, קענסטו יעצט גיין חתונה האבן מיט די שוועסטער. נו אויב אזוי לכאורה וואלט איך דא געדארפט זאגן, שמעון קוק אהער, דיין פרוי לעבט שוין נישט, אויב אזוי יעצט פון לוי אויס איז געפאלן רחל צו דיך נאכאמאל, יעצט קענסטו זי נעמען, יעצט נישטא קיין פראבלעם פון אחות אשה. נאך אלץ זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, הרי זו אסורה עליו עולמית, דאס בלייבט אייביג אסור אויף אים, הואיל ונאסרה עליו שעה אחת. וויבאלד דאך אמאל פריער, דורכן ערשטע round ווען דער רחל איז שוין אמאל געפאלן צו דיך, דעמאלס האסטו זי נישט געקענט נעמען, זאלסטו וויסן יעצט קענסטו זי אויך נישט נעמען, און פאר דעם זאלסטו וויסן, נישט דא דא קיין יבום, ס'נישט דא דא קיין חליצה, און ווי תוס' לייגט שוין צו, פאר די צווייטע אויכעט נישט, ווייל דאס איז דאך אונזער באקאנטע דין, די מינוט וואס איינס קען איך נישט נעמען, קען איך שוין נישט נעמען די אנדערע נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הרי זו אסורה עליו עולמית. יעצט כדי אביסל בעסער צו פארשטיין לכאו' פארוואס טאקע נישט. שמעון טענה'ט וואס איז די פראבלעם פארוואס לאמיר זי יא נעמען וואס איז מיין פראבלעם מיט רחל? בשלמא פריער האב איך טאקע געהאט א פראבלעם די ערשטע time די ערשטע מאל איז טאקע געווען א פראבלעם אבער יעצט וואס איז די פראבלעם? און אויף דעם וועט מען זעהן די גמרא, און די גמרא שטעלט עס אויס כאילו דאס איז בעצם פשוט פשט פון די משנה. אז יעדעס מאל ווען איך האב אזא סארט מעשה, אז די ערשטע מאל האסטו נישט געקענט נעמען ווייל דאמאלס דיין ווייב האט נאך געלעבט, נאר יעצט technically האסטו יא זי קען נעמען, אבער וויבאלד די ערשטע מאל האסטו נישט געקענט נעמען, קענסטו זי יעצט אויך נישט נעמען. איי יעצט די אייגענע פרוי לעבט שוין נישט, האב איך נישט קיין פראבלעם פון אחות אשה. so לאמיר עס אדורכארבעטן. ווען דער שמעון טענה'ט, לאז מיך מאכן יבום. פארוואס זאל איך מעגן יא מאכן יבום? לאמיר אויסרעכענען וועלכע פראבלעם וואלט דא געקענט זיין. זיי זאגן אה, ס'קען זיין א פראבלעם פון אחות אשה. זאגט שמעון, ניין, מיין פרוי לעבט שוין נישט, אחות אשה disappears נאכדעם וואס די פרוי שטארבט. די שוועסטער לעבט שוין נישט, אחות אשה ווערט מותר. אה, שמעון ווייסט דא נאך א פראבלעם דא. אשת אחיו. זאגט ער, כ'ווייס, אוודאי אשת אחיו, אבער דאס איז דאך די גאנצע מצוה פון יבום. ווען ס'איז דא א מצוה פון יבום, אשת אחיו ווערט מותר. זאגט שמעון, דו טרעפסט גארנישט אויף מיך צו אסר'ן, לאמיר גיין מאכן יבום. און אויף דעם די גמרא מחדש, און באמת מ'האט שוין עטליכע מאל געשמועסט פון דעם, מ'מאכט דא כאילו די לוי יעצט איז געשטארבן מיט קינדער. זאלסטו וויסן אן איסור איז אחות איש איז אשת אחיו. שרייסטו חי וקיים אין א פאל פון יבום איז דאס דאך מותר. יא, נאר ווען ער איז געשטארבן אן א קינדער. אויב איז ער געשטארבן מיט מיט קינדער, אוודאי מעגסטו נישט נעמען אשת אחיו. און פון דעם זאלסטו וויסן לוי. זאלסטו וויסן שמעון. היות טאקע איך האב נישט געטראפן קיין איסור פאר דיך, אבער היות די ערשטע מאל איז געווען אסור, איז יעצט ביים צווייטן מאל וואס באמת וואלט עס געדארפט זיין מות וואלט עס געדארפט זיין מותר, ווייל אחות אשה האב איך נישט, אשת אחיו האב איך נישט, זאג איך דיר ניין, אבער איך קוק אן כאילו די לוי איז געשטארבן מיט קינדער, אז די לוי איז געשטארבן מיט קינדער, איז אוודאי קענסטו נישט גיין נעמען חתונה האבן מיט די פרוי, אשת אחיו. אין א פאל פון יבום יא, אבער ווען ער שטארבט מיט קינדער נישט. איי שרייסט ער איז נישט געשטארבן מיט קינדער, אבער איך קוק אן כאילו געשטארבן מיט קינדער, און פון דעם זאלסטו וויסן דאס איז דיין איסור, און פון דעם, אבער די איסור נעם איך נאר ווייל די ערשטע מאל איז דאס שוין געווען אסור. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב, און רב יהודה אמר רב זאגט עס באמת, נאר די גמרא האט פארשטאנען דאס ליגט שוין פשוט אין די משנה, און רב יהודה אמר רב זאגט, כל יבמה שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבא עליה. יעדע פרוי וואס איז אמאל געפאלן צו דיך צו יבום, און דעמאלס בשעת מעשה האסטו זי נישט געקענט נעמען, זאלסטו וויסן הרי כאשת אח שיש לה בנים, אפילו ווען שפעטער פאלט זי נאכאמאל, אדער אפילו לאמיר זאגן די פראבלעם פאלט אוועק, ס'איז געווען א מינוט וואס דו האסט נישט געמעגט זי נעמען, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן ס'איז געווען א פראבלעם פון אחות אשה. פיין, זאלסטו וויסן די איסור בלייבט עולמית. הגם די פראבלעם איז יעצט אוועק, ניין, אבער איך קוק עס אן כאילו הרי כאשת אח שיש לה בנים. כאילו דער ברודער איז דאך געשטארבן מיט קינדער, אויב האסטו א פראבלעם פון אשת אח קענסטו נישט גיין נעמען. ואסורה און פון דעם איז זי אסור. נאר די גמרא פרעגט מאי קא משמע לן. רב יהודה אמר רב, דו פארטייטשסט עס כאילו דו ברענגסט מיר דאס איז דיינס א חידוש דיינס א דין. און לכאו' דאס איז אונזערע משנה. תנינא, דאס האבן מיר דאך געלערנט אין אונזערע משנה, הרי זו אסורה עליו בעולמית, הואיל ונאסרה עליו שעה אחת, לכאו' דאס איז דאך געווען ממש די דין פון די משנה, אז איך זאג פאר דעם שמעון I'm sorry דו קענסט נישט גיין מאכן יבום יעצט, הגם דו וואלטסט געוואלט, און דו שרייסט אלע איסורים זענען אוועקגעפאלן, אחות אשה איז נישט דא, אשת אח איז נישט דא, און נאך אלץ זאגט מיר די משנה ס'איז אסור, פארוואס זאגט די משנה ס'איז אסור? אה די פראבלעם איז, כאילו די ברודער איז געשטארבן מיט קינדער. אויב אזוי לכאו' דאס שוין די דין פון די משנה. איז רב יהודה אמר רב דו פארקויפסט עס מיך כאילו דו זאגסט מיר ס'איז אלעס דיינס א חידוש, ס'האט גארנישט מיט דיך, די משנה זאגט מיר דאס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הני מילי היכא דלא איחזי לה בנפילה ראשונה. דאס איז טאקע אין אונזערע משנה די פאל, ווייל דורכן ערשטן מאל וואס זי איז געפאלן, ביסט גערעכט טאקע, האט ער זי נישט געקענט נעמען. דאס הייסט, נאכדעם וואס נאר ראובן איז געשטארבן, איז דאך דעמאלס שוין געווען געפאלען רחל צו דיך, אבער דעמאלס האסטו נישט געקענט נעמען, פארוואס? ווייל דיין פרוי האט נאך געלעבט, און וועגן דעם ביסטו דעמאלס נישט געווען קיין קאנדידאט. אה, איז פארשטיי איך, וויבאלד דעמאלס וואס די סדר געווען איז, אז ערשט איז ראובן געשטארבן, און דו האסט נישט געקענט מאכן יבום, איז זי יעצט געפאלען צו לוי. געגאנגען לוי, איז די צווייטע step פון די מעשה געווען, לוי האט געמאכט יבום. און ערשט נאכדעם איז יעצט געשטארבן דיין פרוי, איז ממילא דיין chance צו נעמען די רחל איז שוין אינגאנצן אוועק, ווייל לוי האט זי שוין געהאט אריינגענומען פאר דיין ווייב איז געשטארבן. נאר וואס יעצט איז זי נאכאמאל געפאלן צו דיך צום צווייטן מאל ווייל די לוי איז געשטארבן, זאגט ער I'm sorry, אפשר אין אזא פאל זאגט מען טאקע די משנה, איז דאס די פאל פון די משנה, און נאר אין דעם פאל זאגט מען די משנה, זאלסטו וויסן שמעון, איך ווייס דו וואלסט יעצט געוואלט מאכן יבום, נאר היות די first time round איז זי דאך שוין מאל געפאלן צו דיך דו האסט זי דעמאלט נישט געקענט נעמען, בלייבט זי יעצט אסור אויף דעם. אבער לאמיר טוישן מיט א משהו די גאנצע מעשה. אויב די מעשה גייט אנדערש. לאמיר זאגן די מעשה איז געווען אז ראובן איז געשטארבן, און רחל פאלט יעצט צו יבום. שמעון, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר יבום, ווייל דו האסט דאך לאה, דו קענסט נישט נעמען אחות אשה. און יעצט וואס איז געשען איז אבל היכא דאיחזי לה בנפילה ראשונה, לאמיר זאגן יעצט האט זיך געטוישט, און די אייגענע פרוי איז געשטארבן, פאר לוי האט עפעס געמאכט, איז די אייגענע פרוי געשטארבן, קומט דאך אויס יעצט אויף איינמאל שמעון זאגט, ווארטס א מינוט, לוי גיי נישט מאכן קיין יבום, איך בין דאך יעצט געווארן א קאנדידאט, מיין פרוי איז געשטארבן, אויף איינמאל מעג איך יעצט גיין נעמען די שוועסטער? אחות אשה? ניין אחות אשה גייט אוועק ווען די פרוי שטארבט. טענה'ט יעצט שמעון, ס'איז נאך אלץ די first time around, און יעצט בין איך יעצט געווארן א קאנדידאט, לאמיך יעצט גיין מאכן יבום. וואלט איך יעצט געמיינט אימא תישתרי, וואלט איך געמיינט אין אזא פאל זאלסטו וויסן, אה שמעון! ס'איז נישט די second time around, ס'איז נאך אלץ די first time around. וואלט איך יעצט אפשר געמיינט שמעון איז גערעכט, און איך זאג פאר שמעון, יא, דיין פרוי איז געשטארבן, קענסטו יעצט גיין מאכן יבום. און ער קוקט מיך אן, פארוואס נישט? וואס איז זיין פראבלעם? אחות אשה? ניין זי לעבט שוין נישט. א אשת אח? אויך נישט קיין פראבלעם, מ'רעדט דאך למעשה פון יבום. וואלט איך יעצט געמיינט טאקע די שמעון קען קומען און ער קען טאקע גיין מאכן יבום. קא משמע לן, אויף דעם זאגט רב יהודה אמר רב זאלסטו וויסן, ניין, א יעדע פרוי, יבמה, כל יבמה שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבא עליה, הרי היא כאשת אח שיש לה בנים. איך זאג פאר די שמעון זאלסטו וויסן, איך ווייס פון אויבן אויף וואלסטו געמיינט דו מעגסט גיין יעצט מאכן יבום ווייל מען האלט נאך אלץ די first time round, אבער ניין, איך קוק אן כאילו דער ראובן איז געשטארבן מיט קינדער. און אז ער איז געשטארבן מיט קינדער, וואס דו ווילסט יעצט גיין מאכן א יבום, אשת אח? שרייט ער ווי אשת אח? ניין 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 כלפי דיך דאס אשת אח, לוי קען יא גיין מאכן יבום, פאר לוי קוק איך אן כאילו ראובן איז געשטארבן אן א קינדער און ער מעג נעמען די רחל. דו שמעון, וויבאלד דו האסט געהאט א מינוט וואס איז געווען אסור, בשעת נפילה האט דיין ווייב נאך געלעבט, האסטו נישט געמעגט נעמען, איז אפילו יעצט ווען דיין ווייב איז געשטארבן זאלסטו וויסן, איך קוק אן כאילו דער ראובן איז געשטארבן מיט קינדער. אויב ס'איז געשטארבן מיט קינדער, ווי פאלט דיך איין צו נעמען אשת אח? לוי יא ער קען נעמען, דו קענסט אבער נישט נעמען, ווייל איך קוק עס אן ווי אשת אח. און דאס איז די חידוש פון רבי יהודה אמר רב. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, wow, בכ, ביסט מחלק די משנה דעם פון רבי יהודה אמר רב, בכ, אבער איין מינוט, הא נמי תנינא, דאס האבן מיר אויך שוין געלערנט. הא, דו האסט געמיינט דאס איז זיין חידוש? ס'איז נישט זיין חידוש. לאמיר ברענגען א צווייטע פלאץ אינגאנצן, לאמיר דיר מסביר זיין. שטייט דארטן אזוי, שני אחים נשואים שתי אחיות, צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. מת אחד מהם, ראובן איז געשטארבן, ואחר כך מתה אשתו, און שפעטער איז געשטארבן אשתו של שני, שפעטער איז געשטארבן שמעון'ס ווייב. לאמיר מינוט pause ן. די מינוט וואס ראובן איז אליינס איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט רחל צו יבום. צו וועם? צו שמעון. שמעון please גיי מאכן יבום. זאגט ער I'm sorry איך קען נישט. איך האב לאה, איך האב די שוועסטער, א פראבלעם פון אחות אשה. יעצט איז זי אבער געשטארבן די אחות אשה. די לאה לעבט שוין נישט. שמעון איז single. זאגט שמעון, לאז מיך יעצט גיין מאכן יבום. איך בין דא, איך האב מער נישט די שוועסטער, לאז מיר יעצט גיין מאכן יבום. זאגט מיר די משנה דארטן זאלסטו וויסן, הרי זו אסורה עליו עולמית, זי וועט בלייבט אסור פאר אים פאר אייביג הואיל ונאסרה עליו שעה אחת, וויבאלד ס'איז דאך געווען דא א שטיק צייט וואס דער שמעון האט נישט געקענט מאכן יבום, ווייל זיין ווייב האט נאך געלעבט, איז כאטשיג יעצט טאקע וואס זיין ווייב לעבט שוין נישט, זאלסטו וויסן, קען יעצט ער נישט קומען זאגן איך וויל גיין מאכן יבום, הואיל ונאסרה עליו שעה אחת. און פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה דא האסטו ממש די זעלבע זאך, דאס איז ממש לכאורה די דין פון רב יהודה אמר רב, וואס? ס'איז נאר געווען איין time around, די first time around לכתחילה האט זי נישט האט ער זי נישט געקענט נעמען, יעצט קען ער זי יא נעמען, און די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן I'm sorry, וויבאלד אנהייב האסטו נישט געקענט נעמען, בלייבט עס אסור לעולם. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל רב יהודה אמר רב, דו קומסט מיר פארציילן כל יבמה שאין אני קורא בה בשעת נפילה, יבמה יבא עליה, א ריזיגע חידוש, איך מאך זי כאילו זי האט געהאט, די מאן האט געהאט קינדער, און פון דעם זאלסטו וויסן א פראבלעם פון אשת אח. ווי דאס איז דיינס א חידוש, דא האבן מיר דאס געלערנט, אין וועלכע פאל? אין די פאל פון די צוויי ברידערס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, התם הוא דאידחי לה מהאי ביתא לגמרי. זאלסטו וויסן, ס'קען זיין דווקא אין דעם פאל, וויבאלד בשעת מעשה ווען די שמעון'ס פרוי האט נאך געלעבט, און רחל פאלט צו יבום איז נישט דא ווער זאל גיין מאכן מיט זי יבום, איז די סיבה פארוואס שפעטער ווען שמעון'ס פרוי איז געשטארבן קען ער זי נאך אלץ נישט נעמען איז ווייל די מינוט וואס קיינער נישט געווען דא קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום איז די זיקת יבום אוועק געפאלן קען זי יעצט גיין חתונה האבן לשוק. דו ווילסט מיר זאגן שמעון נאכדעם וואס דיין פרוי איז יעצט געשטארבן זאל צוריק קומען די חיוב יבום? ווי קומט עס צוריק? ס'איז געגאנגען איז געגאנגען, you had your opportunity, דעמאלטס ביסטו נישט געווען קיין קאנדידאט, איז די זיקת יבום פארפאלט, און וועגן דעם יעצט שמעון וועסטו קומען זאגן אה מיין ווייב איז געשטארבן לאמיר זי יעצט נעמען, I'm sorry, opportunity איז gone, מצוות יבום איז gone, ס'איז גארנישט דא, זי קען שוין חתונה האבן לשוק ווען זי וויל. מה שאין כן אבל הכא דלא אידחי לה מהאי ביתא לגמרי, מה שאין כן אין די פאל וואס רב יהודה אמר רב רעדט, דאס הייסט, אין די פאל וואס די פרוי איז געשטארבן פון שמעון פאר מען האט געמאכט יבום, קומט אויס, לאמיר קלאר אריין די מעשה, ראובן איז געשטארבן, די פרוי איז געפאלן צו יבום, פאר שמעון און פאר לוי, שמעון ביסט נישט געווען קיין קאנדידאט ווייל דיין ווייב האט נאך געלעבט, גלייך נאכדעם דיין פרוי איז געשטארבן, אה, אין אזא פאל וואלט איך יעצט געהאט געמיינט, אימא מיגו דאיתחזי להאי, נשי נכרית חזי להאי. כ'וואלט יעצט געמיינט אין דעם פאל, וויבאלד בשעת מעשה, ווען די שמעון האט נישט געקענט מאכן קיין יבום, איז נישט צופאלן די גאנצע זיקת יבום, ווייל לוי איז נאך דא געווען צו גיין מאכן יבום. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט okay די זיקת יבום האט זיך געהאלטן לוי, אוי, אויב לוי האט דאך גארנישט געמאכט קען יעצט קומען שמעון זאגן פיין, איך בין גרייט יעצט, מיין ווייב איז אוועק, יעצט קען איך עס יא מאכן. קא משמע לן, אויף דעם זאגט מיר רב יהודה אמר רב, זאלסטו וויסן, ניין, א יעדע יבמה, די מינוט וואס לכתחילה בשעת נפילה האסט זי נישט געקענט נעמען, זאלסטו וויסן די איסור בלייבט עולמית. וועלכע איסור? די איסור פון די אחות אשה. ווי אזוי? ווייל איך קוק אן כאילו די ברודער איז געשטארבן מיט קינדער. און פאר דעם זאלסטו וויסן שמעון, אפילו ווען יעצט דיין פרוי לעבט שוין נישט, און נאך קיינער גארנישט געמאכט מיט די פרוי, יא you're right, אפשר יעצט בעצם אלע פראבלעמען זענען אוועקגעפאלן, און נאך מער ווי דאס, די זיקת יבום איז געבליבן, ווייל לוי האלט עס אן ווייל ער איז דאך יא א קאנדידאט וואס קען מאכן יבום. זאלסטו אבער וויסן, זאג איך דיר שמעון, דו נישט. דו נישט, פארוואס? ווייל איך קוק אן כאילו דער ברודער איז געשטארבן מיט קינדער, אז דער ברודער שטארבט מיט קינדער ווייזט א פראבלעם פון אחות אשה, און דאס איז די חידוש פון רב יהודה אמר רב, די משנה ברענגט מיר שוין דעם דין, אבער נישט אין אזא פאל, נאר די second time round, ברענגט רב יהודה אמר רב, אפילו first time round, זאלסטו וויסן, די איסור בלייבט. אה איך האב שוין א צווייטע פלאץ וואס איך לערן עס? ניין דארט צופאלט מצות יבום. דא צופאלט עס נישט, קא משמע לן רב יהודה אמר רב זאלסטו וויסן, די פרוי בלייבט אסור, ווייל איך קוק אן די ברודער כאילו ער איז געשטארבן מיט קינדער.